Культура тата ӳнер тӗнчи аталансах пырать. Культура наци проекчӗ ҫак ӗҫре аван пулӑшать. Унӑн пархатарӗпе чылай культура вучахӗ ҫӗнӗлле вӑй илсе ҫитет. Ҫавах та ҫивӗч ыйтусем сахал мар. Культура тытӑмӗнче вӑй хуракансене паянхи кун мӗн пӑшӑрхантарать-ха? Ҫакӑн пирки пулчӗ черетлӗ тӗлпулури калаҫу. Культурӑпа ӳнер ӑстисен шухӑш-ӗмӗчӗ тӗллевӗ ҫинчен Маргарита Мельникова корреспондент пӗлтерет. Чӑн малтанах культура тытӑмӗнче вӑй хуракансем аталанма, вӑй хума тивӗҫлӗ майсем туса панӑшӑн республика ертӳлӗхне тав сӑмахӗ каларӗҫ. Кӑҫалтан культура тытӑмне аталантарма грантсен йышӗ тата тӗрев калӑпӑшӗ те самай ӳснине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Тӗрев укҫи пӗтӗмӗшле 20 миллион тенке яхӑн. Грант укҫине уйӑрни хушма проектсем пурнӑҫа кӗртме, ҫамрӑк специалистсене культура пурнӑҫӗпе кӑсӑкланма, аталанма хушма майсем туса панине палӑртрӗҫ ларура. Грантсен шучӗ ӳснӗ май музейсем те вӗсене тивӗҫессишӗн тупӑшӗҫ, хӑйсен проекчӗсене сӗнӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура театр деятелӗсен союзӗн пайташӗсем культура тытӑмӗнче вӑй хунӑ ветерансене тӳлекен пособие тивӗҫекенсен шутне ӳстерме ыйтрӗҫ. Ҫак сӗнӗве республика Пуҫлӑхӗ шута илме шантарчӗ.